ku çêbûne. Lê meşa me ji bo ku de em ji bo wî hene. Belê niha me bi hev re bibêjin bi yek dengî. Yan partiyekê ye yan kesekî ye. Ziman nasnama miletekî ye. Ziman nasnama her gelê netewe ye. Yê yekemîn e yê pêşxistin û pêşvebirina civakbûyînê ye. Kom kom malbatên Hindûewropî zimanê kurdî. Hûn her bijîn û bijî zimanê kurdî. Bijî gelê Kurd, bijî zimanê kurdî. Bê ziman jiyan nabe. Hûn her bijîn. Ziman navgîneke gelekî giranbiha ye ji bo mirov û mirovbûnê, ji lewra ji ber vê yekê gelek zanyaran heta pêxemberan jî bal kişandine ser girîngiya ziman. Di Încîlê de wisa gotine. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Miletê Kurd zîndî ye ta ku zimanê Kurdî zîndî be û zimanê Kurdî bi xwedîderketina me lê bi perwerdekirina me bi wî ew ê jî zîndî û mayînde bimîne. Hemû qurbaniyên ku di erdheja li Rojava û Bakurê Kurdistanê de rû dan û di encamê de bi hezaran milet bi taybet zarokên biçûk jiyana xwe ji dest dan, ji perwerde û dibistanên xwe dûr ketin, em şehîdên vê bûyerê bi bîr tînin û silametiyê ji birîndaran re dixwazin. 21 ê Şibatê, Roja Zimanê Dayikê ya Navnetewî ye. Ev roj dîroka wê vedigere 1952 wan ku gelê Bengalî doza mafê xwe yê zimanê dayikê kirin. Lê mixabin gelê Bengalî bê pêşengiya xwendekar û mamosteyan rastî hovîtiya rejîma seredest hatin. Û bi dehan xwendekar şehîd ketin. Li ser wê bûyera biêş, UNESCO di sala 1999 an de ev roj wekî Roja Zimanê Dayikê ya Netewî ragihand. Ji vê rojê û ta niha li seranserî cîhanê ev roj bi çalakiyên cûr bi cûr tê pîrozkirin û milet doza zimanê xwe yê dayikê dike. Bi taybet miletên ku zimanê wan hatiye qedexekirin, di riya van çalakiyan re ji bo azadiya zimanê xwe bangî cihê rayedar dikin. Di qonaxa 12 salan Şoreşa Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûrî bû derfeteke dîrokî ku sîstemeke perwerdeyê bê avakirin û ew sîstem li ser bingehê parastin, hebûn û qebûlkirina hemû pêkhateyan ji Kurd, Ereb û Siryanan di nava vê sîstemê de her wiha taybetiya zimanê her pêkhateyî ku bi zimanê xwe yê dayikê fêr bibe û perwerdeyê bibîne. Ev nimûneya perwerdê rengekî pêşketî ji azadî û demokratiyê nîşan dide. Wekî gelê Kurd bi taybet bi salan ji mafê fêrbûna zimanê xwe yê dayikê bêpar maye. siyasetên pişaftî rû bi rû maye. Her şerê wê hatiye kirin, lê tevî vê yekê jî zimanê kurdî dikarîbû hebûna xwe biparêze. Ji ber ku UNESCO di sala 1999 de mafê her miletekî yê fêrbûna bi zimanê dayikê da û îsal jî tekez kirin ku giringî û pêwîstiya ku her miletek bi zimanê xwe yê dayikê perwerdeyê bibîne, ji ber vê yekê em carekî din wekî xwendekarên bajarê Amûdê ku em zêdetirî 9000 xwendekar perwerdeyê bi zimanê xwe yê dayikê dibînin, dilsozîn, hezkirin, serbilindî û şahnasiya xwe tînin ziman ku em daxwaza xwe ji raya giştî û hemû aliyên peywendîdar re diyar dikin ku mafê me yê peywerdekirina bi zimanê me aya dayikê misoger bikin. Di dawî de jî em wekî xwendekar, mamoste vê rojê li hemû milet û hezkiriyên zimanê dayikê pîroz dikin û soz didin ku em li perwerdeya xwe xwedî derkevin, ziman, çand û dîroka xwe biparêzin û li nirxê şoreşê û xeyalên şehîdê xwe xwedî derkevin. يصادف اليوم العالمي للغة الأم بتاريخ 21 من شهر شباط، حيث طالب الشعب البنغالي في مثل هذا اليوم عام 1952 بأن يكون التعليم بلغتهم الأم، ونظم المعلمون والطلاب المظاهرات، ما تسبب في مواجهات مع السلطات الحاكمة، حيث استخدمت القوى المفرطة ضدهم، ما أسفر عن استشهاد العشرات من الطلاب. أصبح هذا التاريخ مناسبة لشعوب العالم من أجل إقامة النشاطات المتنوعة في هذا اليوم، فيما لا زالت بعض الشعوب المضطهدة تطالب بأن تحرر لغتهم الأم من قيود الاستبداد خلال ال12 عاما الماضية. أفرزت ثورة غرب كردستان وشمال شرق سوريا نظاما تعليميا ديمقراطي لجميع المنطقة من كرد وعرب وسريان، أساسه تقبل الآخر وحماية وجوده، بالإضافة إلى دعم الخصوصية التعليمية لكل مكون من خلال تعلمه بلغته الأم، ما يعكس مدى التقدم والحرية والديمقراطية. ونحن كشعب كردي استطعنا رغم كل المحاولات الرامية إلى صهرنا في بوتقة الأنظمة الاستبدادية المحافظة على لغتنا وهويتنا، بناء على إعلان اليونسكو عام 1999 وإعادة تأكيدها مؤخرا على تعلم كل شعب بلغته. نحن طلاب مدينة عامودة والبالغ عددنا أكثر من 9000 طالب وطالبة نفخر بتلقي تعليمنا بلغتنا الأم، ونطالب بأن يكون لجميع شعوب العالم حق التعلم بلغتهم. ختاما، نحن كمعلمين وطلاب نبارك لكل شعوب هذا العالم هذا اليوم، ونتعهد بحماية لغتنا وتاريخنا وثقافتنا من الاندثار والضياع. Li dawî.